Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Мариинаг театры «Лики современного пианизма», зӕгъгӕ, зымӕгон фестиваль. Раздӕр-иу цыд ӕрмӕстдӕр Санкт-Петербургы. Ныр йӕ географи апарахат. Фортепианойыл цӕгъдджыты фестиваль ӕрӕмбырд кодта курдиатджын музыкантты ӕмӕ аивадуарзджыты. Фестиваль байгом Мариинаг театры филиалы сценӕйыл. Концертон программӕ райдыдта пианист Гергиты Абысалы цагъдӕй. Ӕвзонг музыкант ныридӕгӕн хорз зонгӕ у Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн. Фортепианойыл ма ацагъта хъуыстгонд пианисткӕ Мира Евтич. Оркестрӕн разамынд дӕтты дирижер Гугкаты Зауырбег. Музыкалон бӕрӕгбон архайынц пианист Кристиан Блэкшоу дӕр. Уый фехъусын кӕндзӕн Моцарт, Шуберт ӕмӕ Бетховены ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ фестиваль Санкт-Петербургы фӕцӕуы дыууын фыццӕгӕмӕй 35 декабры онг. Ацы фестиваль Дзӕуджыхъӕуы цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн мӕ хӕстӕджытимӕ байхъусын хорз музыкӕмӕ. Куы рбахызтӕн мӕнӕ, уӕд мын тынг ӕхсызгон у, бирӕ фӕсивӕд, ӕрыгон фӕсивӕд кӕй ӕрбаййӕфтон, кӕй уынын хӕм, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр фӕнды музыкӕмӕ байхъусын. Арӕх ӕмбӕлӕм ахӕм концертты. Уый у тынг хорз нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдӕн, сӕ хъомыладон уавӕрӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй мӕ уырны, ахӕм концерттӕ арӕх кӕй цӕудзысты нӕ горӕты, уый.